Indwara bita inyonko y'ibitungwa yaramaze kwibonekeza ku mitumba ya Rimbo na Rubindi yose yo muri zone ya Mukungu muri komine Nyanzarake. Ariko naho biruko iyo ndwara ishobora kubandanya irandagata no mu bindi bice kubera ibitungwa vyaho bisanzwe bituruka nk'uko uyu munyagihugu abivuga. Ku mutumba wa Rimbo wegukira zone Mukungu haramaze gufatwaho nk'inka mbere zishika kuri 5 zafashwe mugabo zarakize nka nyine yigeze ifa. No ku mutumba wa Rubindi barabonye mu inka 2 zimaze kwandura iyo ndwara mugabo naho nyine nta nka n'imwe yapfa. Bijya byo kuzigabira mu ruhongore ni wacu byamaze umwanya rumara intungwa zose zabe impene inka n'intama zose baraturutsa ukuri kwamye muri Nyanzarake nk'akarorero ntanze nko mu Mvugo ni Mugerama Mvugo na Mugerama baraturutsa ukuri kwamye. Iyo ndwara rero ishobora no gutandukira izindi ntara mu gihe hasanzwe hanavugwa ibikorwa byo kugisha bibera mu ntara ya Rumonge. Nk'akarorero ntanga ni muri zone y'Ikigwena baraturutsa ukuri kwamye mbere n'abagisha baraje kugisha inka zavuye ivyanda zimanukanwa mu Kigwena baje kugisha hari no cyose zizohera inka zavanywe ivyanda ziri mu Kigwena hari nazo nyene baraturutsa kuri kwamye. Ego abanyagihugu bo muri komine Nyanzarake bavuga ko naho biruko abajejwe intwaro bo muri iyo komine badakomakoma abaragira ku misozi kiretse kubabwira ko hagize inka ifatwa itosubira kuragirwana n'izindi.